10 minutos al día sin hablar con tu perro, solo estando presente, transforma el vínculo. ¿Por qué funciona? Sincroniza sistemas nerviosos, libera oxitocina, reduce el cortisol, fortalece el vínculo desde el ser, no el hacer. Una vez al día, durante 10 o 15 minutos, sentate cerca de tu perro. No hables, no interactúes activamente, solo estás. Respira conscientemente, observalo, sin fijar la mirada. Si él se acerca, recibilo sin palabras. En el silencio compartido, los sistemas nerviosos se sincronizan. La comunicación se vuelve energética. El vínculo se profundiza sin forzarlo. La mejor forma de comunicarse a veces es simplemente estar. Hacelo esta noche. 10 minutos sin palabras, solo presencia. Observá cómo responde el perro. ¿Cómo te sentís vos? Comentá tu experiencia. Ejercicios de vinculación en el curso. Link en la bio.